Pertanyaan simple dan sederhana dan to end lom. Nyang phon hana galak neuh keu partai nyang na di Aceh. Oke. Pertanyaan jih, soe ureuëng nyang neuneuk gunakan di Aceh bila neuneuk peutron masa, meuseu teukeudi masa, ataupun kiban cara droeneuh cok merdeka lé. Jadi inoe jeuet tapeuék inoe pertanyaan jih. Ha, sabab ataupun inoe jaweueb sigoe pih jeuet cit, droeneuh hana galak neuh na partai di Aceh. Bermakna, nyang na nyan mandum jaroe-jaroe Jawa. Sesaat lheueh neupeugét ka merdeka, soe nyang akan atô di Aceh? Kamoe lam pertanyaan. Peugah neulôn watée teungoh hana tabana typing baru neuhôi, ya. Ya, khusus jih keu Bang Fadlun, pertanyaan simple dan sederhana dan to end lom. Nyang phon hana galak neuh keu partai nyang na di Aceh. Oke. Pertanyaan jih, soe ureuëng nyang neuneuk gunakan di Aceh bila neuneuk peutron masa, meuseu teukeudi masa, ataupun kiban cara droeneuh cok merdeka lé. Jadi inoe jeuet tapeuék inoe pertanyaan jih. Ha, sabab ataupun inoe jaweueb sigoe pih jeuet cit, droeneuh hana galak neuh na partai di Aceh. Bermakna, nyang na nyan mandum jaroe-jaroe Jawa. Sesaat lheueh neupeugét ka merdeka, soe nyang akan atô di Aceh? Peue neuhôi ureuëng di luwa meusewa atawa kiban? Dan kiban cara droeneuh? Silakan jaweueb pertanyaan nyoe. Enggak, silakan, Bang Fadlun, silakan. Bang Fadlun. Jeuet, jeuet, terima kasih. Siapa? Oh, menarik, ya. Luar biasa, suara. Hai, keu Teungku mamandum di sinoe. Geutanyoe nyoe kan nanggroe nyang ka na, atoran nyang ka na, sistem nyang ka na, institusi nyang ka na, konstitusi nyang ka na, wilayah berdaulat, rakyat bansa Aceh. Soe mantong nyang lahé di Aceh, peu kheueh nyang ka jak u luwa. Oke, tugaih geutanyoe uroe nyoe, kan lôn ulang-ulang ata that seubeutôi jih. Mungkin meunyoe geutanyoe deungoe haba lôn, ka jeulaih jawaban lôn nyang geutanyong lé Teungku Polip nyoe, nyan ka jeulaih ka awai keu lôn peugah bunoe. Karena nek indatu geutanyoe hana geupeudong partai ngon Belanda dan hana berkolaborasi, hana berafiliasi dan hana terkontaminasi dengan cara-cara dan sistem Belanda. Man uroe nyoe pakon sebahagian rakan geutanyoe, syedara geutanyoe nyang lahé di Aceh ipeudong partai. Karena tujuan berpartai nyan kan iji ipeukong cita-cita dan cinta gitu. Karena setiap negara nyan memiliki cita-cita. Cita-cita Indonesia, pat mantong iduek Indonesia, pat mantong sistem wilayah nyang ka na Indonesia, ingin mewujudkan, ingin mewujudkan, ingin mewujudkan, ha, keberadaan Undang Dasar 45 dan Pancasila menjadi kekal. Meunyoe berpartai, maka lôn peugah kon hana galak lôn memang cit harôh pinah bula-bula laju. Karena cita-cita awaknyan ingin mewujudkan ideologi Pancasila. Cita-cita bansa Aceh ingin mewujudkan negara Islam Aceh berideologi Islam. Nyoe kan jeulaih. Seunang atau hana seunang, nyan prinsip geuh. Nyan hana ditawarkan, nyan hana toleransi. Uroe nyoe teuntra sipa-i, watée itemé teuntra GAM, hana toleransi jih, iboh bak utak laju. Man teuntra Aceh watée tateumé awaknyan pih saban cit kan. Kecuali ka terjadi gencatan senjata atau na penyerahan, na sistem-sistem ceasefire ikheun dalam perang. Nyoe prinsip. Meunyoe tatanyong peue teuma kiban cara lôn, cara nyang ka lheueh geupeujak lé wali. Peue teuma cara wali? Geudeklar, geupeunyata sebagai deklarasi geuh nyan, sebagai deklarator, geupeunyata Aceh Merdeka 4 Desember 1976, nyoe lhée uroe treuk ka 48 thon. Nyang keu nyan tapeujak lagée geumeutuléh nyan. Tanyoe hana tarobah sistem negara, hukum negara, wilayah negara, bercita-cita berpolitik negara, karena setiap negara punya politik negara. Karena politik nyoe macam-macam politik jih. Politik negara ingin mewujudkan cita-cita negara. Cita-cita negara Aceh apa? Berdiri tegak kalimah Allah nyang geukheun hukum Islam, ideologi Islam berdasarkan hukum negara Islam. Cita-cita Indonesia apa? Ingin mendirikan negara Pancasila. Cita-cita jih ingin ditegakkan hukum Pancasila. Ketika na ureuëng Aceh uroe nyoe geujak peudong partai, berarti keu lé bansa Aceh jih. Lahé di Aceh, ureuëng Aceh, tapi cita-cita jih peukong cita-cita Indonesia. Karena peue teuma meutuléh bak pembukaan Indonesia. Na cita-cita awaknyan meutuléh. Bak geutanyoe pih meutuléh cit. Di Belanda lagée nyan cit, Amerika lagée nyan, mandum donya di donya nyoe. Ha? Yang terdiri dari berbagai suku bangsa dan nation. Meunyoe Indonesia hana bangsa jih. Negara Indonesia na, bangsa Indonesia hana. Amerika kon bangsa Amerika, ijih negara Amerika, United States of America. Beda antara bangsa dan negara, nation dengan state. Ya, peureulée ileumé, ileumé filosofi, ya. Meunyoe Aceh na. Karena ideologi dasar jih na. Kon tapujoe-pujoe Aceh geutanyoe. Kan? Nyan diakui. Hana bangsa Australia. Nyang na negara Australia. Nyan bangsa Irlandia Utara, Irlandia apa kan, bangsa Dublin, bangsa United Kingdom, macam-macam dari Great British apa, dari England, dari Inggris lah. Great British apa, bangsa Inggris Raya itu. Han jikheun bangsa Australia, han jikheun bangsa Amerika. Bang Fadlun, bacut jeuet. Bèk lé Bang Wibawa. Jeuet bacut tu, sabar, sabar, sabar. Bèk teuk, siminèt teuk. Pokok jih hana lôn éh inoe lé. Ha. Okey, singkat cerita uroe nyoe, cita-cita bangsa Aceh sesuai dengan cita-cita negara Aceh. Cita-cita saboh bangsa sesuai dengan cita-cita bangsanya. Karena nyan kan founding father kan, pendiri negara nyan ka lheueh. Ka lheueh geutuléh dasar negara geutanyoe. Meunan cit Indonesia nyan. Pakon Soekarno jipeugah Indonesia merdeka? Pakon ureuëng Aceh han jipeugah nyan? Sedangkan tanyoe kan tacerita Aceh merdeka seubeutôi jih. Tacerita pakriban peuteubiet penjajah dalam miet jih ngon sistem jih. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Gèt, jroh. Bèk lé Bang Zia, bèk lé Bang Zia. Tapi dari pertanyaan saat nyoe, lôn tanyong bak Polem lé. Na terjawab? Hana. Neupahami droeneuh jawabannya? Hana, hana terjawab, ma. Ya, tapi hana peue nyan, Bak droeneuh tanyong bak droeneuh kiban, na deungoe lôn tanyong bunoe kiban, na, ya? Na, lôn deungoe. Apa na terjawab? Lagèe tanyong bak lôn. Meunoe jih kan, ureuëng tanyong ngon ureuëng jaweueb. Ureuëng jaweueb ya bebas geujaweueb kan, ureuëng tanyong bebas geutanyong kan. Bak lôn nyan hana masalah, walaupun hana terjawab, walaupun hana terjawab Polem. Bèk lé, bèk lé, bèk lé Polem. Droeneuh ka mabök, ureuëng kiban bèk lé nyang ban. Meunoe, meunoe Polem. Jaweueb han jeuet barang keupeue. Meunan. Meunoe, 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 bèk lé, bèk lé, bèk lé. Jadi meunoe. Jadi geujaweueb nyoe bak lôn memang tanyoe hana meurumpok poin dari pertanyaan kan, tapi lebih kepada pernyataan-pernyataan lah. Jadi hana meurumpok si poin jawaban. Tapi nyan terserah gobnyan, nyang meunurot lôn meunan Polem. Barang keupeue jeuet, tapi tajaweueb lah han jeuet barang keupeue. Kan meunurot gobnyan mungkin nyan jawaban Polem? Izin, izin. Na lôn mantong pat, jeuet lôn klarifikasi. Silakan, silakan. Nyang geutanyong lé Teungku Polem kan menjurus idea pribadi lôn. Lôn kan hantom lôn ateueh nan pribadi. Dan ditanyong pih bèk tanyong lam pikeran sidroe-droe ureuëng pakriban Aceh nyan. Sabab Aceh nyan kan milik bersama secara berjamaah kan, dalam konteks bernegara geutanyoe. Jadi watèe tacerita pribadi jih masalah perusahaan, masalah mita péng. Nyoe kan tacerita tentang Aceh kan. Ilôn han jeuet lôn jaweueb pribadi lôn lagèe galak-galak lôn, nyoe berdasarkan hukum. Ketika berdasarkan hukum nyang ikheun cita-cita politik negara Aceh, nyan lagèe nyang tapeujak Aceh, kon nyan geutanyong. Kiban droeneuh Teungku Fadlun, karena geukheun nan. Ilôn han lôn jaweueb, han terjebak ngon ata nyan. Karena lôn meurunoe lé ileumèe komunikasi lôn meurunoe. Lakèe ma. Lôn formal sabab. Kon lôn jak sikula bak binéh panteue. Ha, formal jih han jeuet. Ilôn lôn tu'oh kiban pertanyaan nyang menjurus ke pribadi atau jebakan dan macam-macam. Ilôn na ileumèe tanyong keu lôn peugah bak ureuëng droeneuh lôn beda ngon ureuëng droeneuh. Lakèe ma. Karena watèe lôn peugah Aceh nyoe harus berdasarkan cita-cita politik negara Aceh. Meunyoe tacerita Indonesia, cita-cita politik negara Indonesia. Meunyoe tapeugah Belanda, cita-cita politik negara ini nyan. Meunyoe ka tacerita tentang pribadi, nyan urusan mita péng, urusan bisnis, urusan individual. Nyoe kan tacerita supaya watèe deungoe lé pat ureueng 455 droe dari 408 droe. Na aneuk muda di sinoe, jadi jih bèk, peukheun jih bèk sesat. Ha, ilôn hantom lé acok keuputusan dalam arti bahwa pribadi. Oke. Watèe tapeugah nyoe, oke, silakan. Oke, nyoe berarti tasambong laju bak bunoe na taneuk peuék. Nyoe ureueng droe neubi dah, beuh siminèt treuk sagai lôn, oh. Geutanyoe peujuangan nyoe tateupeue nyang bahwa nyoe harôh na ilèe péng nyang luar biasa le peureulèe. Ka, karena pakon? Belajar dari sejarah. Na gagal ureueng awai karena han sép beulanja, karena hana nyoe hana jih. Meunyoe di nanggroe hana tagunakan bak sumber na péng, pane péng untuk tapeugah peujuangan? Silahkan jaweueb. Nyan tolong host. Teungku Polem. Ya, keudroe neuh. Nyan neujaweueb beusesuai ngon peurtanyaan neujaweueb. Bèk komplain lom, teu komplain lôn lom ada. Oh, kan meunoe. Nyoe kan apple to apple. Lôn jaweueb kan bahasa close question ni. Nyoe kan kalimat tertutup antara A ngon B, kan lagèe nyan. Tapi nyan gèt peurtanyaan nyan. Ka beutôi, ka meuho. Bèk keusan uroe nyoe peujuangan geutanyoe meusilik-silik dengan sistem Indonesia, dengan manajemen ekonomi Indonesia, contoh beutôi jih. Ka, beutôi beudôh Indonesia ibi péng desa, similiar saboh desa. Beudôh geutanyoe karena ureueng geutanyoe tapeuduek inan tacok péng gob. Meunyoe lôn hana setuju watèe nyan. Nyan, lôn, meunyoe nyoe ka meunjurus hana peue-peue, walaupun ka lôn jaweueb ateueh nan pribadi. Pakon? Karena peujuangan Aceh nyan bèk meusangkut paut dengan sistem gob. Nyan meujaweueb meunyoe tanyong bak lôn. Bèk teuarah, bèk tapeugli ék ngon ié. Tapeugli ék ngon ié jih, supaya gli. Nah, nyan jawaban jih. Karena di dalam sistem Indonesia nyan, watèe jok péng nyan dijaga peuet boh huköm jih. Na polisi jih, na atoran jih, na peunjara jih, na jaksa jih. Hana jok péng bulat-bulat gratis nyan. Mamadu ureueng nyan idrop maksud jih. Le ureueng ka idrop kan, peukara péng desa, peukara péng taktis gubernur, peukara nyoe, peukara jih. Seluruh Indonesia lagèe nyan. Jadi watèe jok péng nyan ijaga lé peuet boh institusi awak nyan. Phôn konstitusi jih, huköm jih. Keudua polisi jih, keulhèe jaksa jih, keupeuet peunjara. Lôn kira lagèe nyan Teungku Polem. Hai nyoe, diskusi biasa lah. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Luar biasa. Oke, oke, oke. Oke, Bang Wiron na pertanyaan atau kiban? Ya, lôn keuneuk sambong. Bèk lé, contoh lôn peugah leubeh, bèk lé, bèk lé. Jadi nyoe kan di setiap pertanyaan nyoe bah geunilai lé penonton mantong. Hana masalah, hana masalah. Lôn hana meunan sit keu ureueng bi pertanyaan, Polem di saat neubi pertanyaan dan geujaweueb. Dan penonton nyang menilai nyoe. Jadi hana, hana jeuet keu saboh masalah, Polem. Hana, hana kuat tanyong, hana kuat tanyong. Hana peue masalah. Jadi dia meunoe, nyoe kan mantong tanyoe sharing. Ya, jadi hana ada masalah. Oh, timang. Pane mungkin teuma setiap saboh pertanyaan geujaweueb beuteunang até lôn, ka payah geutamong até lôn lah. Ya, betul, betul. Jawaban jih ateueh nama meurampéh-rampéh mantong ka oke. Ha, na mantong ka jeuet. Nah, teuma meunyoe hana jih, malam daleh kan bèk tanyong lé. Ya, nah, dan ilôn pih meunyoe na pertanyaan, nyang jeuet lôn jaweueb, lôn jaweueb, meunyoe han jeuet. Lagèe haba nyan laju. Peugah brôk-brôk beutôi, ha. Nah, dan sungguh sayang, jadi nyang peureulèe lôn tekankan, meunyoe jeuet, meunyoe na ureueng peugöt peujuangan ukeue, neutulông bèk lé neupeususah bansa neuh. Sayang teuh. Cukôp peudeh-peudeh. Di gampông peudeh, di lam rantô peudeh, jadi hana geureumpok peuleueh. Peuleueh leupah meudian, nah. Ha, nyan meunan mantong, sabab jih peubuet nyoe, óh watèe geutanyoe ka mampu, ka mampan, baru tapeubuet. Bak meuhana, bèk tapeujih rugoe ureueng, rugoe gob kah. Nyan sagai nyang harapan keu ureueng nyang peugöt peujuangan, nah. Nyan na mantong dari lôn, ya silakan ureueng droe saudara lanjut. Gèt Bawi, Mbak. Kena doa gèt Bawi, silakan Bawi. Ya, lôn na pernyataan yang paling menarik dari Bang Fadlun peugah bunoe telepon geutanyoe lé Polem lah. Jadi Aceh tapeujak lagèe ata wali keubah. Berarti lôn na Bang Fadlun lah. Keuneuk peubloe iték-iték keunoe dua boh, kaméng dua boh, ataupun leumo na dua neuk, neuwoe droeneuh u Aceh lé peujak kiban neutem. Lanjut ju, Bawi, lanjut ju. Ah, ka, lôn nyan lagèe udah nyang peue tem nyan peujak Aceh, bèk geuyue bak ulèe laén. Nyoe geutem keunoe bloe, keunoe peubloe iték-iték na dua boh gampông, na leumo meudua aneuk kah, geutiket gobnyan woe. Apa ka jeuet jaweueb, host? Jeuet, nyan jaweueb laju. Hana payah lôn jaweueb lôn. Lôn arahkan lé lôn. Pokok jih nyoe na pertanyaan, neujaweueb laju, neubuka mic, neujaweueb laju. Oke, thank you, thank you. Dan neupakai watèe sebaik mungkin lah, maksud jih. Oh, jeuet, jeuet. Lôn persingkat mantong. Nyak udeb, nyak udeb. Jadi, lah. Oke, oke. Yo, nyang penting jinoe kan sharing, lagèe geupeugah lé Teungku Polem, hana dawa. Nyoe kan su-eu jaweueb nyoe biasalah. Tapi kan hana puah nyang mungkin lôn lalu lam até Teungku Awi. Jadi, meunyoe nyan cara geutanyong ataupun geusu-eu nyoe, keusan jih kan ka pribadi tanyoe nyoe. Seakan-akan Aceh nyan ka meugantung bak lôn, ka keuli bak droe geuchik Teungku Awi, ka payah geupreh lôn woe hari. Nyoe kan, hai lôn lakèe meuhasé, keumbali kan teugantung peumahaman dan ileumèe bunoe tapeugah kan. Ileumèe, peungalaman, wawasan nyoe peunteng. Jadi, bèk tauku peujuangan ngon sidroe ureueng. Maka lôn hana interest lé tapeutupat ureueng. Inoe tapeutupat nanggroe, sistem nyang talawan kan. Jadi, keutika geutanyoe tapeugah konfrontasi, nyan konfrontasi. Konfrontasi, beuhe peuhan droeneuh ci woe. Nyan kan kalimat-kalimat, lakèe meu'ah, amatir that. Cuman ka lôn peugah Teungku Awi amati, cuman diteubiet dalam kalimat nyan, mungkin nyang sigohlom jih profesional kan. Nyan hana profesional Teungku Awi, meunyoe nyan. Sabab bèk teugantung ngon lôn woe droeneuh. Meunyoe meurasa droeneuh meutanggong jaweueb ngon bansa, ngon negara Aceh, ngon huköm Islam, go ahead. Hana meucéh ngon adoh lôn jak woe, gadôh iték-iték droeneuh keudeh. Keupeue nyan? Sayang kan? Amdeh jeuet neutie iték uroe meugang pajoh iték-iték droeneuh. Ha, meunan ilèe Teungku Awi, tetap semangat, istiqamah. Ya, luar biasa berarti. Peugah bak ureueng laén, teuntapak ureueng laén, keumah ureueng laén, babah kireuh ureueng laén. Ilôn peugah-peugah mantong. Ka jeuet. Terima kasih. Assalamualaikum. Jadi meunoe Bang Awi kan. Hai, mesti jih kan setiap perjuangan nyoe jih kan na ketua, kan na nyang soe sateuh nyan lagèe wali. Nah, bak neuduek-neuduek nyan, kan bunoe tapeugah, geupeugah kan na talanjutkan ada wali, ya. Toh teuma nyang peuganti sibagai wali. Nyang peuganti sibagai wali nyan nyang jeuet keu meuneumat geutanyoe mandum meunan. Jadi kan beuna soe santeuh. Meunyoe lôn, meunyoe dalil peutanyaan polem bunoe bak phon, meunyoe lôn, meunyoe Aceh nyoe meuteumé merdeka ibi kiban keu soe tajok. Meunyoe lôn, lôn peugöt ilèe pemerintah ad interim ilèe. Assalamualaikum. Pemerintah sementara untuk mengatur pemerintah selanjutnya. Ketika itu, agar peue? Agar bèk dimupake antara kelompok pro nyoe, pro jih, antara kelompok pro partai, pro integral dengan Indonesia, integrasi dengan Indonesia. Nyan payah tapeugöt ilèe pemerintah ad interim ilèe, baik di luwa nanggroe jeuet atau di dalam nanggroe. Sehingga ketika memang instrumen-instrumen nyang ka terbentuk dalam hal nyoe meuseu republik, nyan tajok teuh lah penyelesaian nyan bak ureueng Aceh. Peu kheueh dengan metode syura, peu kheueh dengan metode demokrasi lagèe Indonesia nyoe. Dan untuk tapiléh sidroe pemimpin nyang definitif. Nyan meunyoe bak lôn. Maksud nyoe kan, bunoe kan, andai-andai, meuseu ibi, ya. Trôp ibi. Nah, permasalahan jih ketika memang hana tapersiapkan, ketika ibi ka tameulhö sabe keudroe teuh. Akan tameulhö ngon partai penguasa nyang jeuet keu gubernur, atau akan tameulhö ureueng nyang mempertahankan status quo nyang jinoe, dan lain sebagainya jih. Nyang meunan meunyoe bak lôn. Maka jih, tanyoe seubeuna jih untuk langkah-langkah ke depan, nyan harus na pemerintah ad interim, pemerintah sementara, pemerintah di luar negeri ad interim. Ya, mungkin Bang Fadlun muphom nyan, ad interim. Meunan bak lôn. Terima kasih. Jeuet tanggapan bacut, host. Jeuet, nyoe ka sesi tanya jawab, oh, seubeuna jih. Bèk lé pemaparan, dah. Pemaparan ka bunoe ka. Tanya jawab. Jadi nyak udép komunikasi geutanyoe. Nyak na hasil. Jadi ureueng jeuet geudeungoe cit. Jeuet geudeungoe. Kiban dalam pemikiran-pemikiran geutanyoe, lheueh tapeugah bunoe geutat jai ka. Putra nyang tateubiet geutat jai ka. Ha, jeuet geudeungoe lé ureueng kiban buah pemikiran geutanyoe di saat na pertanyaan dan lain sebagainya. Meunan Bang Zia. Jadi udép komunikasi geutanyoe. Kon cuma tadeungoe saboh arah. Meunan, Bang Zia. Jeuet, silakan, Bang Zia. Jeuet, terima kasih. Lôn cuma ingin lôn tanggapi statement lôn kira dari Teungku Fadlun bunoe nyan sebuah statement gitu. Ketika geujudge bahwa partai nyoe memang yub, peue nan dih, Undang-Undang 45. Nyan hana ceurita meunoe meudeh dan sebagai jih. Teutapi nibalik nibak nyan, geutanyoe harôh tapahami syedara meutuwah. Nyang meupeudong uroe nyoe adalah partai lokal di Aceh nyang lahé daripada perdamaian. Nyang ka teujadi nyan perdamaian nyan. Nyan ban. Artinya, geutanyoe pih na lex specialis inan, walaupun na nyang hana teurimong geutanyoe, tapi efek kepada rakyat terjadi dengan lex specialis nyan. Walaupun hana maksimal lom. Jadi jangan, menurut pemahaman lôn, ureueng nyoe berbuat di Aceh, berbuat untuk aneuk yatim, fakir miskin, walaupun hana sempurna that. Sabab ureueng nyoe, ureueng-ureueng tuha geutanyoe lam nanggroe kon ureueng sempurna that cit. Tapi geutanyoe jangan menjudge, jangan menghakimi bahwa ureueng nyoe ka meunoe, ka menyerah nyoe jih. Harus ta-flashback, kenapa terjadi, peue nan di perdamaian nyan. Jangan hana menuduh, ulôn hana kuteurimong nyoe jih. Apakah na intervensi ulama dalam perdamaian nyan? Peue hana. Ketika hana tateurimong gata nyan, berarti hana teurimong peue nyang geupeugah lé ulama watée nyan. Geucok sikap ureueng nyoe bersama, peunutoh teutap bak ulama geuteumanyong perdamaian nyan. Oke, ot nan lé masalah nyan. Lôn cuma ingin lôn sinkronisasi. Bèk ka bandum lé kon-kon lé, bèk awai that balut-balut peugah. Peugah, peugah lagèe jih, lagèe teupeu jih peugah. Kan cuma lôn ingin lôn tanggapi nyan, Bang. Jadi jangan menghakimi bahwa partai lokal nyoe nyang na di Aceh, nyan memang diyueb peukabeh nyan, meunyoe meunurot lôn simak. Peukabeh bansa nyan. Lôn hana ingin tapeukabeh sama bansa nyan sagai. Jadi, ureueng nyoe na berbuat intinya, cuman hana maksimal. Ya, ban. Mungkin teungoh geumita ceulah dalam partai lokal nyoe geumita ceulah cit agar bergening Aceh nyoe beu-ék. Ya, ban. Jadi, bak lôn simak nyan, ya, agak meubahu siangén. Seakan-akan ureueng nyoe, ya, ka menyerah dan sebagai jih. Ya, terserah, mengklaim nyan terserah. Menurut pemikiran geutanyoe masing-masing. Tetapi uroe nyoe, na saboh inisiatif daripada aneuk bansa. Ha? Untuk geupeugöt seunuson nyang berlandaskan Ahlussunnah wal Jamaah. Jadi landasan jih nyan Ahlussunnah wal Jamaah, walaupun sebuah seunuson. Ya, mbak. Contoh rot nyoe tapeugah. Ketika geupeugah ideologi rot adalah Ahlussunnah wal Jamaah, lôn inan langsung setuju ju. Berarti kan ureueng jih, kok bukan personalnya yang berbicara, tapi ideologisnya, ideologis akidah nyang teumé. Di atas ideologis, jeuet takheun i wateuh, ka i wateuh nyan. Nyoe ka geupeugah Ahlussunnah wal Jamaah, berarti ka peuseulamat bansa donya akhirat. Ya, mbak. Artinya nyan jinoe peureulèe tapahami uroe nyoe. Ya, mbak. Lôn hanya ingin ata nyan, bèk paké sabe keudroe-droe. Lôn hanya ingin nyan sagai, hana akan tagapai saboh, tanyoe beumeusaboh, meunyoe mantong saling tahujat. Hujat boleh, berargumen boleh, tapi bi solusi uroe nyoe. Peue nyang harôh lakukan? Tahap teuh nyang harôh lakukan lé. Meunan lé. Göt, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Gét, host bacut, peutanyaan dari lôn nyoe kan. Nyoe neupeugah aju nyoe lôn ureueng PA dan lôn ureueng KPA. Pakon lôn kali nyoe kan lôn jok sigoe teuk keu ureueng PA nyoe kan supaya kan mangat deuh. Peue keu brok peue ukeue. Meunyoe memang gét peue ukeue kadang jeuet sambong keu perjuangan tanyoe, kemerdekaan tanyoe. Meunyoe memang hana gét, memang beuphak lôn ya. Lagèe Teungku Agam peugah bunoe keu partai Aceh, memang partai hana göt, tapi untuk kali nyoe sigoe teuk cit ta-eu ilèe. Kadang melalui partai nyoe, melalui calon gubernur nyoe, karena calon gubernur nyoe adalah ureueng panglima prang Aceh nyang ban. Kadang jeuet tacok, kadang memang nyang meunyeuna darah perjuangan mantong, jeuet tacok, kadang jeuet geupeureulèe nyang keu kemerdekaan Aceh ukeue. Jeuet tapakè karena perjuangan nyoe tanyoe peureulèe biaya, peureulèe pèng. Mungken keuh melalui gobnyan geuduek keu gubernur, kadang nyan na gobnyan mantong darah perjuangan, kadang jeuet geubantu perjuangan tanyoe nyoe nyang ban. Meunan keuh peureulèe partai PA untuk kali nyoe tajeuet ta-eu ukeue lé. Peue keuh na peureulèe gobnyan untuk perjuangan ukeue lom, peue keuh hana. Meunyoe memang hana, ya tanyoe pih, insya Allah, ureueng masyarakat Aceh ya tamundur lah karena hana geudareh perjuangan lé nan. Karena apapun cerita jih pemilihan uroe nyoe, memang tanyoe pemilihan nyoe untuk ata Jawa, tapi karena dengan melalui pemilihan nyoe kadang jeuet tacok kemerdekaan Aceh nyoe kan leubeh göt nyang ban nyang meunurot lôn. Ha, maka jih lôn untuk kali nyoe lôn piléh sigoe teuk bahwa gubernur nyoe panglima prang Aceh karena gobnyan na darah perjuangan awai. Ta-eu ukeue peue keuh na mantong perjuangan peue keuh hana. Meunan nyoe meuseu bagi lôn ilèe, bati pendapat lôn, meunan cara lôn. Göt, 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 göt. Jroh that nan. Bang Jas Merah kiban? Bang Intelijen tatuka lé that dah. Ya, assalamualaikum. Bang, waalaikumsalam. Lôn pilôn jak dah, beuh. Göt, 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 jroh, göt. Meunyoe tapeugah saboh daerah atau negeri nyang memang ideal, jadi lôn cok, lôn coba pasoe kekurangan pemikiran mungkin. Jadi, meunyoe berbicara negara ideal, jadi secara keseluruhan nyang peugah masalah i donya, aju peugah adalah partai politik. Nyang peugah masalah i donya nyoe adalah partai politik. Jadi neucép-cép keudroe neuh keutika miseue jih tameupartai han mampu taseumeugöt, nyoe leubeh göt bèk na partai sama sekali. Keungkai lé, nyoe ideal peureulèe peugah. Tetapi kondisi dan situasi dihadapkan pada politik yang modern uroe nyoe. Yang di sinan diharuskan geutanyoe berkumpul berserikat untuk memberi pendapat, yaitu dengan legal standing-nya lembaga tertinggi negara.